Bienvenue sur l'Atlas des contes. Ferme les yeux. Écoute. Ce n'est pas le vent que tu entends. C'est une histoire très ancienne qui revient vers toi, tout doucement. Il y a très longtemps, au Japon, un vieux couple a fait un vœu si petit, que seuls les kami ont pu l'entendre. Cette nuit-là, ils ont reçu un enfant, un seul son, à peine 3 centimètres, mais avec un cœur immense. Ce soir, je vais te raconter Isunboshi, le garçon qui portait une aiguille pour épée, un bol pour bateau, et qui un jour a réussi l'impossible, attraper la lune pour l'offrir à ceux qui l'aimaient. Pose ta tête. Respire lentement. Isunboshi, le petit samouraï. Il y a très longtemps, quand les montagnes du Japon étaient encore jeunes et que les rivières chantaient plus fort qu'aujourd'hui, vivait dans un tout petit village un vieux couple de paysans. Le grand-père s'appelait Jiro. Il avait les mains rugueuses comme l'écorce des pins et les yeux plissés à force de regarder le soleil se lever sur les rizières. La grand-mère s'appelait Kiyo. Ses cheveux étaient gris comme la brume du matin, et elle portait toujours un tablier bleu indigo taché de terre. Leur maisonnette était toute simple. 4 murs de bois sombre, un toit de chaume, où nichaient parfois des hirondelles. Une petite cour avec un cerisier qui fleurissait chaque printemps en un nuage rose si léger qu'on aurait dit un rêve. Devant la porte, il y avait un petit autel en pierre où ils déposaient chaque jour une coupelle de riz et une fleur fraîche pour remercier les kami. Mais dans leur cœur, il y avait un grand vide. Ils n'avaient pas d'enfants. Chaque matin, quand Kiyo balayait le seuil avec son balai de bambou, elle regardait les enfants du village courir pieds nus dans la poussière, leur rire comme des clochettes. Chaque soir, quand Jiro rentrait des champs, le dos courbé, elle allumait une petite bougie devant l'autel et joignait ses mains cailleuses aux grands kami du ciel et de la terre, ô déesses canon qui écoutent les femmes sans enfants, donnez-nous un fils ou une fille, même tout petit, même pas plus grand qu'un son. Nous l'aimerons plus que notre vie. Des années passèrent. Les saisons tournaient comme les pages d'un très vieux livre. Les cheveux de Jiro devinrent blancs comme la neige du mont Fuji. Les mains de Kiyo tremblaient un peu quand elle cousait. Mais il ne cessait jamais de prier. Un soir d'automne, alors que les érables étaient rouges comme des lanternes allumées, Kiyo fit un rêve si doux qu'elle en pleura en dormant. Une dame vêtue de blanc, avec une ceinture de nuages et des cheveux longs comme la rivière, se tenait dans le jardin. Autour d'elle flottaient des lucioles dorées. Elle sourit et dit d'une voix plus légère que le vent: « Ton vœu est exaucé. Tu auras un fils. Il sera minuscule, mais son courage sera plus grand que toutes les montagnes du Japon. » Kiyo se réveilla le cœur battant. Elle courut pieds nus dans la chambre, secoua doucement Jiro. « Jiro, Jiro, j'ai rêvé. La déesse est venue. » Et 9 mois plus tard, un matin de printemps où les pétales de cerisier tombaient comme une pluie rose et parfumée, Kiyo mit au monde un bébé. Mais quand la sage-femme le posa dans ses mains, ô surprise, ô merveille, ô émotion immense,
L'enfant était tout petit, pas plus grand qu'un sun, 3 petits centimètres à peine. Il tenait dans le creux d'une seule main. Il avait de grands yeux noirs brillants comme 2 gouttes d'encre, un petit nez parfait et déjà un sourire malicieux. Il agitait ses minuscules bras comme s'il voulait dire « Me voilà ». Jiro et Kiyo le regardèrent, les larmes aux yeux, et murmurèrent ensemble « Il est parfait, même s'il est petit comme un boshi, un cure-oreille. C'est notre trésor. Nous l'appellerons Isun Boshi, le garçon d'un seul sun. » Et ils l'aimèrent d'un amour si grand que la petite maison semblait trop petite pour le contenir. Les années passèrent comme un doux rêve lent. Isun Boshi ne grandit pas en taille. À 5 ans, à 10 ans, à 15 ans, il mesurait toujours un sun, mais il grandit en joie, en intelligence, en courage. Il dormait dans une coquille de noix doublée de coton que Kiyo avait cousue avec amour. Il mangeait sur une feuille de lotus en guise d'assiette. Il se lavait dans une coupelle de saké vide. Il jouait avec les coccinelles qu'il prenait pour des chevaux rouges. Il grimpait sur les brins d'herbe comme sur des troncs géants. Et surtout, il aidait. Le matin, quand Kiyo préparait le thé, il montait sur la théière et tournait la petite roue pour moudre les feuilles. Quand Jiro réparait le toit, Isun Boshi portait les brins de paille un par un sur son épaule comme un vrai charpentier. Quand les pucerons attaquaient les haricots, il prenait une épine de rosier et partait en guerre, criant « En garde, bandits !» Le soir, toute la famille s'asseyait sous le cerisier. Jiro racontait des histoires de samouraïs, Kiyo chantait des berceuses, et Isun Boshi dansait sur la table, faisant rire tout le monde avec ses imitations. Mais un jour, Isun Boshi devint silencieux. Il regardait souvent vers l'horizon, là où la rivière brillait comme un ruban d'argent en direction de la grande capitale, Kyoto, aux 1000 toits dorés. Un soir, alors que les lucioles dansaient, il grimpa sur la table et dit d'une voix claire « Père, mère, je vous aime plus que tout. Mais je ne peux pas rester ici toute ma vie comme un petit jouet. Je veux voir le monde, je veux devenir samouraï, je veux protéger les gens faibles et faire honneur à notre famille. Je veux aller à Kyoto et entrer au service d'un grand seigneur. » Kiyo laissa tomber son aiguille. Jiro fronça ses gros sourcils. « Mais mon fils, le monde est immense et dangereux. Les chats, les corbeaux, les rivières en crue. Un souffle de vent peut emporter. » Isun Boshi sourit, les yeux brillants. « Je suis petit, mais je suis malin. Et regardez, j'ai déjà tout préparé. » Il montra fièrement son équipement de voyage. Une épée, une longue aiguille à coudre plantée dans un bout de bambou taillé, un fourreau, une paille creuse, un bateau, un bol de riz en bois verni, une rame, une baguette laquée, un chapeau, un dé à coudre retourné, une armure, une écaille de scarabée brillant. Kiyo pleura doucement. Jiro serra les poings, mais il savait qu'on ne retient pas un cœur de héros. Le matin du départ, tout le village vint dire au revoir. Les enfants déposèrent des pétales de cerisier dans le bol bateau. Les vieux offrirent des prières. Kiyo attacha autour du cou de son fils un minuscule sifflet en bambou.
Si tu as peur, si tu as froid, si tu es perdu, souffle dedans. Le vent portera le son jusqu'à nous. Issun Boshi embrassa les doigts énormes de sa mère, sauta dans son bol et la rivière l'emporta doucement. Le voyage fut long, très long. Parfois le courant était calme et il pagayait en chantant. Parfois il y avait des rapides et il se tenait fort en criant de joie. Une fois, une carpe géante remonta à la surface et ouvrit grand la bouche. Elle le prit pour une crevette. Issun Boshi lui piqua la langue avec son épée aiguille. La carpe éternua si fort qu'elle le projeta sur la berge, comme une catapulte. Une autre fois, un héron voulut le gober. Issun Boshi, coincé dans son bec, chanta une chanson si horrible que le héron le lâcha en secouant la tête. Il dormait la nuit sur des feuilles de nénuphar, bercé par le clapotis de l'eau et le chant des grenouilles. Il se réveillait couvert de rosée, comme s'il avait pleuré de bonheur dans son sommeil. Après bien des jours et des nuits, il arriva enfin à Kyoto. La ville était immense, plus grande que tous ses rêves. Des tours à 5 étages, des ponts rouges en arc, des temples dont les toits brillaient comme des soleils, des samouraïs en armure, des dames en kimono aux 1000 couleurs, des marchands qui criaient, des moines qui psalmodiaient. Issun Boshi posa son bol sur le bord d'une grande avenue et cria de toutes ses forces: « Ô grand Seigneur, je suis Issun Boshi, guerrier courageux, prenez-moi à votre service. » Les gens s'arrêtaient, riaient, le montraient du doigt. Certains le prenaient pour un jouet vivant. D'autres lui lançaient des grains de riz comme à un oiseau. Mais personne ne le prenait au sérieux. Jusqu'au jour où passa le plus beau cortège qu'on ait jamais vu. Au milieu, dans un palanquin de lac noir, orné de fleurs de cerisier en nacre, était assise la princesse Sakura. Elle avait 17 ans. Ses cheveux noirs tombaient jusqu'à terre comme une rivière de nuit. Ses yeux étaient doux comme la lune sur l'eau. Elle portait un kimono rose pâle brodé de pétales qui semblait vivant. Elle entendit la petite voix qui criait « Princesse, princesse, je suis Issun Boshi, je veux te protéger. » Elle fit arrêter le cortège. Les porteurs posèrent le palanquin. Elle écarta doucement le rideau de soie. Et elle le vit. Un tout petit bonhomme dans un bol bateau qui saluait avec une épée aiguille, le chapeaudet à coudre sur la tête. Tout le monde attendait qu'elle rie. Mais elle ne rit pas. Elle sourit. Un sourire si doux que le cœur d'Issun Boshi fit boum. « Tu es vraiment très petit, » murmura-t-elle. « Mais tes yeux brillent, comme ceux d'un vrai samouraï. Monte. » Elle tendit sa manche brodée d'or. Issun Boshi grimpa le long du tissu comme une montagne de soie parfumée et s'installa sur son épaule, juste sous son oreille. Dès ce jour, il devint son protecteur personnel. La vie au palais était un rêve. Il avait une petite maison de lac sur la table de nuit de la princesse, un dé à coudre retourné avec un coussin de soie. Il mangeait des grains de riz plus gros que sa tête, qu'il coupait en tranches avec son épée. Il buvait dans une coquille de moule nacrée. Le soir,
Ils racontaient des histoires drôles pendant que la princesse brossait ses longs cheveux. Ils devinrent les meilleurs amis du monde. Un jour, la princesse décida d'aller prier au grand sanctuaire de Fushimi Inari, là où des milliers de torii rouges forment un tunnel infini dans la montagne. C'était la fête des esprits. L'air sentait l'encens et les feuilles mortes. Les lanternes rouges brillaient doucement. Issun Boshi était fier sur l'épaule de Sakura, son épée à la ceinture. Soudain, le ciel devint noir. Un vent glacial hurla entre les arbres. Les lanternes s'éteignirent une à une. Un grondement terrible fit trembler la terre. Devant la procession se dressa un Oni. Un démon énorme, rouge comme le sang, avec 2 cornes torsadées, des yeux jaunes comme la lune des enfers, des crocs plus longs que des sabres, et un gourdin clouté grand comme un pin. « La princesse est à moi », tonna-t-il. Les gardes levèrent leurs lances, mais leurs mains tremblaient. Les servantes s'enfuirent en criant. La princesse resta seule, droite, pâle, mais calme. Alors une toute petite voix cria « Lâche ma princesse, monstre !» Issun Boshi sauta de l'épaule, dégaina son épée aiguille et courut droit vers l'Oni. Tout le monde crut qu'il était devenu fou. L'Oni éclata d'un rire qui fit tomber les feuilles. « Une puce, je vais t'écraser !» Il abattit son gourdin. La terre trembla. Issun Boshi fit un bond incroyable et passa entre les clous. Il courut entre les jambes énormes du démon, grimpa le long de sa ceinture rouge, sauta sur son ventre, escalada sa poitrine velue. L'Oni se tapait dessus comme un fou. Mais Issun Boshi était trop rapide, trop petit, trop malin. Arrivé au visage, il visa et planta son aiguille droit dans la narine gauche du démon. L'Oni éternua si fort que des arbres plièrent, et dans cet éternuement géant, Issun Boshi fut projeté dans les airs, puis retomba droit dans la bouche grande ouverte du démon qui reprenait sa respiration. Tout le monde hurla d'horreur. La princesse porta les mains à son cœur et dit « Issun Boshi, non ». Mais à l'intérieur du ventre de l'Oni, il faisait sombre, chaud, et ça sentait très mauvais. Issun Boshi n'eut pas peur une seconde. Il dégaina son épée et se mit à courir en piquant partout. Pique ici, pique là, pique plus fort. Prends ça pour la princesse, et ça pour mon village. Et ça pour tous les enfants qui ont peur des monstres. L'Oni se tordait dans tous les sens. Il sautait. Il pleurait. Il hurlait. « Arrête, pitié, je vais exploser », dit-il. Issun Boshi remonta jusqu'à la gorge et cria « Jure de ne plus jamais embêter les humains. Jure de ne plus revenir sur cette montagne. » « Je le jure sur tous les enfers, lâche-moi. » L'Oni ouvrit grand la bouche pour respirer. Issun Boshi prit son élan et sauta dehors comme une petite flèche vivante. Il atterrit dans l'herbe douce, roula, se releva, l'épée à la main. L'Oni, vaincu, honteux, battu par plus petit que lui, s'enfuit en boitant vers les nuages noirs. On ne le revit jamais. Dans sa fuite, il fit tomber quelque chose qui brilla dans l'herbe. Un petit maillet doré. L'Uchide no Kozuchi,
le marteau qui exauce tous les vœux. La princesse courut vers Issun-boshi, les larmes aux yeux, et le prit délicatement dans ses mains et dit « Tu m'as sauvé. Tu es le plus courageux de tous les hommes que j'ai connus. » Le soir venu, autour du maillet magique, elle demanda doucement « Issun-boshi, que veux-tu ? Tu peux demander des montagnes d'or, un palais, une armée. » Il la regarda longuement. Il était amoureux depuis le premier jour. « Je veux une seule chose, devenir grand, grand comme un homme normal, pour te protéger mieux. Et peut-être, un jour, te demander ta main. » La princesse rougit comme une fleur de pêcher. Elle posa le maillet dans ses petites mains. « Secoue-le, mon héros. » Issun-boshi leva le maillet doré et le secoua 3 fois. « Je veux devenir grand, grand et fort. » Une lumière chaude, dorée, douce comme le miel, l'enveloppa. Son corps s'étira, grandit, grandit. En quelques secondes, il fut un magnifique jeune homme, grand, droit, élégant, avec les mêmes yeux brillants et le même sourire malicieux. La princesse leva les yeux vers lui, émerveillée. « Tu es encore plus beau que dans tous mes rêves. » Ils se marièrent le printemps suivant, sous une pluie de pétales de cerisier si dense qu'on se serait cru dans un nuage rose. Jiro et Kiyo vinrent du village. Quand ils virent leur petit garçon devenu un grand seigneur, ils pleurèrent de joie dans les bras l'un de l'autre. Issun-boshi ne devint jamais orgueilleux. Il se souvenait toujours qu'il avait été petit. Il protégea les faibles, les enfants, les vieux, les animaux. Il eut avec la princesse Sakura beaucoup d'enfants, tous de taille normale, mais avec le cœur immense de leur père. Et chaque soir, quand la lune montait dans le ciel, il les prenait sur ses genoux et racontait l'histoire du petit garçon d'un Sun qui avait vaincu un démon avec une aiguille et beaucoup de courage. Et maintenant, revenons un peu en arrière pour découvrir ce qu'Issun-boshi n'avait encore jamais révélé. Et pourtant, même quand Issun-boshi fut devenu un grand jeune homme, même quand il marcha dans le palais en faisant craquer les lattes de bois sous ses pas, quelque chose en lui resta minuscule. Non pas son courage, ni son cœur, mais ses souvenirs discrets qui brillent comme des lucioles au fond de la mémoire. Des souvenirs dont Sakura ignorait tout et que lui-même n'avait jamais raconté. Car avant de devenir un héros, avant de brandir son aiguille épée contre le démon, avant même de rencontrer la princesse, Issun-boshi avait été un tout petit garçon, vivant dans une humble maison de village. Et dans cette vie minuscule se cachaient 1000 histoires que le monde n'avait jamais entendues. Quand Issun-boshi était encore tout petit chez ses parents, il avait une habitude que Kiyo adorait. Chaque soir d'été, quand la chaleur collait la chemise sur la peau et que les grillons chantaient si fort qu'on aurait dit un océan, il grimpait sur le rebord de la fenêtre ouverte. De là, il regardait la lune, ronde et argentée, posée sur la cime des bambous. Il levait sa minuscule main et faisait semblant de la toucher. « Un jour, murmurait-il, je serai assez grand pour attraper la lune et te l'offrir, maman. » Kiyo souriait sans rien dire, le cœur serré de tendresse.
Elle savait qu'il n'attraperait jamais la lune. Mais elle savait aussi que son fils, même minuscule, avait déjà attrapé quelque chose de plus grand, l'espoir. Il y avait aussi cette histoire du vieux chat gris du voisin. Un jour, le chat avait vu Issun Boshi courir sur le sentier et avait bondi toute griffe dehors. Tout le village avait crié. Kyo avait lâché son panier de légumes. Mais Issun Boshi n'avait pas fui. Il avait planté son aiguille épée devant lui et avait crié de sa voix de souris courageuse « Si tu me manges, gros paresseux, tu vas le regretter. » Le chat, surpris par tant d'audace, avait hésité une seconde. Et Issun Boshi en avait profité pour grimper le long de sa moustache, sauter sur son dos et lui piquer les fesses 3 fois très vite. Le chat avait fait d'un bond de 3 mètres, miaulé comme un démon, et s'était enfui la queue entre les jambes. Depuis ce jour, tous les chats du village détournaient la tête quand ils voyaient passer le petit bonhomme. Et les enfants riaient en disant « Même les chats ont peur d'Issun Boshi ». Pendant son voyage sur la rivière, il y eut une nuit très spéciale. La lune était pleine, si grosse qu'elle semblait vouloir tomber dans l'eau. Issun Boshi avait amarré son bol-bateau à une racine de saule pleureur. Les branches trempaient dans l'eau comme de longs cheveux verts. Il faisait doux. L'air sentait la terre mouillée et les fleurs de lotus. Tout à coup, il entendit un tout petit bruit. Ploc, ploc. Il se pencha par-dessus bord et vit une tortue, très vieille, très lente, qui nageait difficilement avec une lanterne de pierre sur le dos. « Aide-moi, petit voyageur », souffla la tortue d'une voix rauque. « Je porte cette lanterne depuis 100 ans pour éclairer les âmes perdues sur la rivière. Mais je suis fatigué. » Issun Boshi n'hésita pas une seconde. Il sauta sur la carapace, grimpa jusqu'à la lanterne et de toutes ses forces minuscules la souleva un peu pour soulager la tortue. « Repose-toi, grand-mère tortue, » dit-il doucement. « Je vais la porter jusqu'au matin. » Toute la nuit, assis sur la carapace, il tint la petite flamme allumée et la lumière dorée dansait sur l'eau noire, guidant les poissons, les libellules et peut-être même quelques rêves d'enfants endormis loin sur les berges. Quand le soleil se leva, rose et timide, la tortue le remercia. « Tu es petit, mais tu as le cœur d'un bodhisattva. Tiens, prends cette écaille. Si un jour tu as besoin d'aide sur l'eau, frotte-la, je viendrai. » Issun Boshi glissa l'écaille brillante dans sa poche et reprit son voyage, le cœur encore plus léger. Et puis, il y a ce moment que personne ne raconte jamais, mais que la princesse Sakura gardera toujours secret. Le soir où Issun Boshi devint grand grâce au maillet magique, après la lumière dorée, après les larmes de joie, après les applaudissements. Quand tout le palais s'était endormi, Sakura l'avait pris par la main. Sa main à lui était maintenant grande, chaude, un peu tremblante, et l'avait emmené sur la terrasse du palais. La lune, la même lune qu'il voulait offrir à sa mère quand il était petit, était là, immense. Ils se sont assis sur les marches de cèdre tiède. Sakura a posé sa tête sur l'épaule de celui qui avait été son tout petit protecteur. Et Issun Boshi, pour la première fois de sa vie, a senti qu'il était exactement à la bonne taille. Il a levé la main.
Et cette fois, il a vraiment touché la lune. Il a caressé doucement les cheveux de Sakura qui brillaient comme de la soie noire sous la lumière argentée. Ils n'ont rien dit pendant longtemps, seulement respiré ensemble. Et quelque part, très loin, dans le petit village, Kiyo s'est réveillée en souriant dans son sommeil. Elle a senti, sans savoir pourquoi, que son fils avait enfin attrapé la lune. Dors maintenant, la lune veille sur toi aussi. Elle est grande, mais elle te voit, même si tu te sens tout petit ce soir. Oh Yasumi, tout va bien. Tu es aimé exactement comme tu es. Et maintenant que la lune a refermé son grand éventail d'argent, laisse ton esprit respirer encore un instant dans cette lumière tranquille. Si tu veux repartir en voyage un autre soir, suivre d'autres personnages fabuleux, d'autres miracles cachés dans les plis du monde, tu peux laisser une petite trace ici. Un simple geste, léger comme un battement de luciole. Je t'invite à t'abonner et je viendrai te retrouver chaque fois que tu ouvriras la porte de nos histoires. Juste une manière de ne pas se perdre de vue dans la forêt des nuits. Oh Yasumi, le conteur te souhaite une douce et agréable nuit. À très bientôt.